Apakah batuk bisa menyebabkan leukosit si kecil tinggi? Nah, sebetulnya leukosit yang tinggi adalah sebagai reaksi tubuh untuk memerangi infeksi, terutama adalah infeksi yang disebabkan oleh karena bakteri. Nah, kita harus melihat dulu penyebab batuk pada si kecil. Penyebab batuk bisa disebabkan oleh karena reaksi alergi, bisa karena polusi udara, ataupun karena infeksi. Infeksi pun bisa disebabkan oleh karena virus, bakteri, ataupun jamur. Nah, apabila batuk ini disebabkan oleh karena infeksi bakteri pada saluran napas kecil, maka biasanya memang ditandai dengan angka leukosit yang tinggi.